Kandidatu kursu dalen Koreia 5492 partisipa teste eskrita organiza husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE. Teste dalen Koreia ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili, tersa-feira semana ne'e, loke ofisiál husi Diretór Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares. Kandidatu kursu dalen Koreia ne'e kompostu husi mane 4650 no feto 842. Husi totál partisipante teste ne'e sei simu de'it 2500. Liuhusi kursu dalen Koreia fó oportunidade ba joven sira partisipa prosesu formasaun sira hodi kompete iha merkadu traballu no hasa'e ekonomia iha rai-laran. Entretantu, Diretór Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares, hateten, programa ne'e tama planu anuál SEFOPE. Ho mensajen ba joven sira, labele lakon oportunidade sira hanesan ne'e. Ne'e oportunidade sira hanesan ne'e ne'e osan nian. Ne'ebé joven ho idade ne'ebé maka produtivu ona, buka informasaun iha fatin ne'ebé de'it, buka informasaun iha SEFOPE, liuliu iha área formasaun sira-ne'e, área servisu ba rai-li'ur sira-ne'e, para atu bele informasaun sira-ne'e bele hetan, para atu bele foti desizaun ba sira-nia an, atu deside atu ba ne'ebé. Tanba tanpa informasaun ne'e, ne'e desizaun ba ita-nia an. Ne'ebé husu ba joven sira labele mak gasta tempu ba hemu tua, ba festa, ba ida-ne'ebá, haree mai tama edifísiu sira-ne'e ba buka informasaun ba foti desizaun ba sira-nia an. Tanba nasaun ne'e presiza ema matenek para atu bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun. Entretantu, Américo da Silva Alves apresia governu liuhusi SEFOPE fó oportunidade ba joven sira atu tuir kursu dalen Koreia. Kursu dalen Koreia ne'e atu prepara timoroan sira kompete servisu iha Koreia do Sul. Reportajen Juliana Ranahi, Selfiana Kaet, Televizaun Timor Post.